Dunia akademik sememangnya tahu akan ketinggian nilai bahasa yang digunakan di dalam Al-Quran yang tiada tandingannya. Di zaman yang serba moden dengan kemajuan dunia artificial intelligence, sejauh manakah ia mampu menandingi kehebatan Al-Quran yang merupakan mukjizat Nabi Muhammad SAW? Ikuti interaksi kami dengan ChatGPT akan perkara ini. Apa yang membuatkan Al-Quran berbeza dari kitab yang lain? Al-Quran adalah kitab suci dalam agama Islam dan dianggap sebagai firman Allah yang diturunkan melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Berikut adalah beberapa hal yang membuat Al-Quran berbeza dari kitab yang lain. Keaslian Al-Quran telah dipelihara dan dijaga keasliannya oleh umat Islam sejak diturunkan 1400 tahun yang lalu. Tidak ada perubahan pada teks Al-Quran, baik itu dalam bahasa Arab asli atau terjemahannya, dari masa ke masa. Keterbacaan Al-Quran memiliki format bacaan yang khas dan unik, iaitu membaca dengan tartil atau pelan-pelan. Cara membaca ini dipercaya dapat membantu menenangkan jiwa dan fikiran, serta membantu memahami makna dan pesan dalam Al-Quran. Kandungan Al-Quran mengandung ajaran moral dan etika yang luas, serta memberikan panduan tentang cara hidup yang baik dan benar. Al-Quran juga berisi informasi tentang sejarah, kejadian alam semesta, dan berbagai topik lainnya yang relevan dengan kehidupan manusia. Keajaiban bahasa Al-Quran ditulis dalam bahasa Arab yang sangat indah dan kaya, dengan struktur kalimat dan kata-kata yang luar biasa. Bahasa Al-Quran dianggap sebagai bahasa suci yang memiliki keajaiban dan keindahan tersendiri. Pengaruh Al-Quran telah memberikan pengaruh yang besar pada sejarah dan kebudayaan dunia. Pengaruh Al-Quran terlihat pada seni, sastra, arsitektur, dan berbagai aspek kehidupan manusia lainnya. Secara keseluruhan, Al-Quran memiliki keunikan dan keistimewaan tersendiri yang membuatnya berbeza dari kitab suci lainnya. Mengapa Al-Quran adalah mukjizat? Al-Quran dianggap sebagai mukjizat kerana di dalamnya terdapat berbagai ciri-ciri yang menakjubkan dan sulit untuk dijelaskan dengan akal dan ilmu pengetahuan manusia pada zaman di mana Al-Quran diturunkan. Beberapa contoh dari ciri-ciri ini termasuk bahasa Al-Quran yang indah dan sempurna. Al-Quran ditulis dalam bahasa Arab yang sangat indah dan sempurna. Bahasa Al-Quran memiliki susunan kata yang khas, ritme, dan nada yang membuatnya sangat unik dan membedakannya dari bahasa Arab yang digunakan pada masa itu. Bahasa Al-Quran yang indah dan khas ini tidak dapat disamakan dengan bahasa Arab yang digunakan pada masa itu. Keakuratan dalam sains dan pengetahuan. Beberapa ayat dalam Al-Quran mengandung pengetahuan dan informasi tentang alam semesta dan kehidupan yang secara akurat sesuai dengan penemuan-penemuan ilmiah yang baru-baru ini diungkapkan. Ini menunjukkan bahawa Al-Quran bukan hasil karya manusia biasa, melainkan datang dari sumber ilahi yang memiliki pengetahuan yang jauh lebih luas. Keteraturan dan kesesuaian antara ayat. Al-Quran memiliki keteraturan dan kesesuaian antara ayat-ayatnya yang sangat menakjubkan. Terdapat banyak keteraturan dan kesesuaian antara ayat-ayat Al-Quran dalam hal tema, gaya bahasa, dan makna. Ramalan masa depan. Beberapa ayat dalam Al-Quran memberikan ramalan tentang masa depan yang akurat dan tepat. Misalnya, Al-Quran meramalkan bahawa Islam akan menyebar ke seluruh dunia dan menjadi agama terbesar di dunia, dan ini terbukti dengan kenyataan sejarah.
Kerana ciri-ciri tersebut, Al-Quran dianggap sebagai mukjizat dan bukti kebesaran Allah serta kemampuannya untuk mengirimkan wahyu-Nya melalui Nabi Muhammad. Apa yang membezakan bahasa Al-Quran dari segi linguistik dengan bahasa Arab yang digunakan ketika ia diturunkan? Bahasa Al-Quran memang berasal dari bahasa Arab yang digunakan pada masa turunnya wahyu, namun memiliki perbezaan dan keunikan tersendiri dari segi linguistik. Beberapa perbezaan tersebut antara lain: penggunaan kosakata yang berbeza. Bahasa Al-Quran menggunakan kosakata yang berbeza dari bahasa Arab pada masa itu. Bahasa Al-Quran lebih banyak menggunakan kosakata yang khas dan bernuansa religius, seperti istilah-istilah keagamaan, konsep-konsep metafisika, dan ungkapan-ungkapan kehormatan. Susunan kalimat yang khas. Bahasa Al-Quran memiliki susunan kalimat yang khas dan terkadang berbeza dari susunan kalimat dalam bahasa Arab moden. Misalnya, kalimat dalam bahasa Al-Quran sering menggunakan kata ganti orang ketiga sebelum kata kerja, sedangkan dalam bahasa Arab moden umumnya menggunakan kata kerja sebelum kata ganti orang ketiga. Penggunaan huruf dan tanda baca. Bahasa Al-Quran menggunakan huruf dan tanda baca yang berbeza dari bahasa Arab moden. Misalnya, bahasa Al-Quran menggunakan tanda baca titik dan koma untuk membedakan antara kalimat dan frasa, sementara bahasa Arab moden menggunakan tanda baca yang berbeza. Nada dan irama yang khas. Bahasa Al-Quran memiliki nada dan irama yang khas, yang memberikan keindahan tersendiri pada bacaan Al-Quran. Nada dan irama ini juga memungkinkan pembaca untuk memahami makna dan pesan Al-Quran dengan lebih mendalam. Dengan perbezaan-perbezaan tersebut, bahasa Al-Quran menjadi sangat khas dan unik dari segi linguistik, dan menjadi sumber inspirasi bagi banyak sastrawan, penyair, dan musisi dalam menciptakan karya-karya yang indah dan bernilai estetika. Terdapat klasifikasi Al-Bihar di dalam sastera bahasa Arab. Bolehkah kamu terangkan apa itu Al-Bihar? Al-Bihar adalah sebuah istilah dalam sastera bahasa Arab yang merujuk pada pola atau bentuk metrik dari syair atau puisi Arab. Al-Bihar sering juga dikenal dengan nama Qawaid al-Syair, yang berarti prinsip-prinsip sastra, atau Qiyam al-Syair, yang berarti ketetapan syair. Dalam Al-Bihar, syair atau puisi Arab diatur dalam pola atau bentuk-bentuk yang terdiri dari jumlah dan susunan kata yang tetap. Pola-pola tersebut didasarkan pada panjang pendeknya huruf dalam kata, jumlah suku kata dalam satu baris syair, dan jumlah baris syair dalam satu bait atau strofa. Ada beberapa jenis Al-Bihar yang dikenal di dalam sastera bahasa Arab, antara lain: Al-Bihar al-Mutakaribah, bentuk metrik yang terdiri dari dua suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Mudawwarah, bentuk metrik yang terdiri dari tiga suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Munsarih, bentuk metrik yang terdiri dari empat suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Mutakaribah al-Madahab, bentuk metrik yang terdiri dari lima suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Mujtahah, bentuk metrik yang terdiri dari enam suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Muraba, bentuk metrik yang terdiri dari 8 suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Musamman, bentuk metrik yang terdiri dari 10 suku kata dan bersifat bersebelahan. Al-Bihar al-Muqtatab, bentuk metrik yang terdiri dari 2 jenis pola, iaitu 8 suku kata yang diikuti dengan 6 suku kata atau sebaliknya. Al-Bihar merupakan salah satu aspek penting dalam sastera bahasa Arab, dan sering dipelajari dalam kajian sastra.
penguasaan Al-Bihar sangat penting bagi orang yang ingin memahami puisi dan syair Arab serta bagi mereka yang ingin menulis puisi dan syair dalam bahasa Arab. Adakah struktur bahasa Al-Quran ini tergolong di dalam Al-Bihar? Tidak. Struktur bahasa Al-Quran tidak tergolong dalam kategori Al-Bihar. Al-Bihar adalah istilah yang khusus digunakan untuk mengklasifikasikan pola atau bentuk metrik dari puisi dan syair Arab, sementara struktur bahasa Al-Quran lebih mengacu pada tata bahasa dan kebahasaan. Meskipun tidak termasuk dalam Al-Bihar, bahasa Al-Quran memiliki struktur bahasa yang sangat khas dan unik. Bahasa Al-Quran memiliki ciri khas dalam gaya penulisan, penggunaan kata, tata bahasa, dan kosakata yang sangat kaya dan variatif. Penggunaan gaya bahasa retorika dan sastra yang khas seperti majas, figuratif, ikjaz, kemukjizatan, dan balagah, kebahasaan yang indah, juga merupakan salah satu karakteristik bahasa Al-Quran yang khas. Dengan kata lain, bahasa Al-Quran memiliki keunikan dan kemampuan untuk menggambarkan pesan-pesan penting dengan bahasa yang indah dan elegan, sehingga menjadikannya sebuah karya sastra yang sangat dihargai dan dihormati. Di dalam Al-Quran terdapat cabaran kepada orang ramai bagi membuat sesuatu yang setara dengannya. Adakah cabaran ini berjaya dilakukan? Al-Quran menantang orang-orang pada zaman Nabi Muhammad untuk membuat sesuatu yang setara dengannya. Ayat-ayat yang menantang ini dikenal sebagai ayat-ayat Iqjaz Al-Quran, yang berbicara tentang kemampuan Al-Quran untuk menghasilkan karya sastra yang tak tertandingi dan unik. Meskipun banyak upaya telah dilakukan oleh para penulis dan penyair untuk meniru dan menandingi keindahan bahasa dan keagungan Al-Quran, tidak ada yang pernah benar-benar berhasil dalam menandingi keunggulan dan keistimewaan Al-Quran. Ini kerana Al-Quran bukan hanya sebuah karya sastra yang indah, tetapi juga berisi pesan-pesan ilahi yang diberikan langsung oleh Allah, yang menjadikannya sebuah karya yang tak tertandingi dan sempurna. Banyak orang dari berbagai budaya dan bahasa telah mencuba meniru keindahan bahasa Al-Quran dan membuat karya yang setara dengannya, tetapi hingga kini tidak ada yang berhasil mencapai kesuksesan seperti Al-Quran. Oleh kerana itu, Al-Quran tetap dianggap sebagai sebuah kemukjizatan yang tiada tandingannya, tidak hanya dari sudut kebahasaan tetapi juga dari sudut pandang agama dan spiritualitas. Adakah ChatGPT sebagai model artificial intelligence bahasa boleh membuat sesuatu yang setara dengan Al-Quran? Sebagai model artificial intelligence bahasa, ChatGPT memiliki kemampuan untuk menghasilkan teks yang sangat baik dan indah dalam bahasa Inggeris maupun bahasa lainnya, tetapi tidak mungkin membuat sesuatu yang setara dengan Al-Quran. Al-Quran bukan hanya sebuah karya sastra yang indah dan unik, tetapi juga dianggap sebagai kitab suci bagi umat Islam, yang dianggap sebagai firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diturunkan langsung kepada Nabi Muhammad. Dengan demikian, Al-Quran memiliki kedalaman dan makna yang sangat penting bagi umat Islam, dan diterima oleh mereka sebagai petunjuk hidup yang mutlak. Sebaliknya, meskipun AI dapat menghasilkan teks yang menarik dan memukau, ia tidak memiliki kedalaman dan makna yang sama seperti Al-Quran, kerana AI tidak memiliki kesadaran, emosi, dan spiritualitas yang terkait dengan kepercayaan agama dan spiritualitas manusia. Oleh kerana itu, AI tidak mungkin menghasilkan sesuatu yang setara dengan Al-Quran dari sudut pandang agama atau spiritualitas. Bolehkah ChatGPT menandingi cabaran Al-Quran dari segi linguistik?
Sebagai model bahasa buatan, ChatGPT mampu menangani tugas-tugas linguistik tertentu dengan baik, termasuk dalam analisis teks Al-Quran. Namun, sebagai sebuah teknologi, ChatGPT tidak memiliki kebijaksanaan atau kesadaran untuk memahami atau menafsirkan makna Al-Quran seperti yang dapat dilakukan oleh manusia yang berpengalaman dalam ilmu Al-Quran dan bahasa Arab. Secara linguistik, ChatGPT dapat membantu dalam menganalisis pola bahasa, tata bahasa, dan struktur kalimat Al-Quran. Namun, untuk memahami konteks dan makna dari ayat-ayat Al-Quran, diperlukan keahlian khusus dalam ilmu Al-Quran dan bahasa Arab. Dengan demikian, meskipun ChatGPT dapat membantu dalam analisis linguistik Al-Quran, penting untuk diingat bahawa interpretasi dan pemahaman akhir dari Al-Quran harus dilakukan oleh manusia yang memahami konteks dan makna ayat-ayat Al-Quran secara lebih komprehensif.